Sì, vado, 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 vado... Sì, vado, vado... Sì, vado, vado, vado... Sì, vado, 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 vado... Vado, vado... Vado, vado, vado... Vado, vado... Vado, vado, vado... Oh, vado, vado, vado! Vado, vado, vado... Vado, da differenza! Per esempio, la corsa era buona! Sì, era, tipo, più corte e più basse! Però era buona, perfetto! Sì, ma... Ma, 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 ma... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.